La political science kita daksi pulo. Lathu ke election ke haivek nangji ahok lo. Seta election ke haivek ta chokchelang la-an ta. Election ke hai olo le, di, kai ta hailo, komat ne, ne jongsi chethan jongsi haibomlo le de. Election abang ke. Seta hala kehai atum kosonlo, lahelo. Amonit atum a-ot adur kopilo, labangsi akam kethe. A-ot adur. A-ot adur kemesen atumsi hailo pulote lake ahoklo. Election le hailo te itum adet nepo. Election ta haibomlo. Election kehai atumsi contract ta pibomlo. Contract ta klembomlo. Seta itum atovar ta meme. Itum ahemso ta ketang pu edong ta theklongle. Lapen dak ke hemso kepiji pulo tangte lake BJP ma, lake Congress ma, lake ASDC ma, APHLC ma pusi arjuji bodi. APHLC pulote longlelo, ASDC pulote longlelo. Nelitum arnisi damlo, ha Hojai anatthu, Miya atum arong. Hadak damlo bang adon tin ta hemso dore. Ahemso ta amensi hemso lo. Angdeng abang ingdeng pho, ingdeng nerkep pon an kethe. Halatum abang ke. Me kami o an nangthekdun longlo kali, itum Vice President atum nangthekdun longlo kali. Halatum ke. Miya atum. Ante hadak BJP atum Miya apot nangpipe pulo pulo ma halatum. Pupe di. Halatum nangpupe nangpipe pupe. Miya atum hala ke BJP kali halatum ke. Seta pidet haladak ke. Athema a-ot me buchot itum aphan. Lahelo alam abang ke. Itum abang ke ot heno. Itum abang ke chipudak nangpo. Anme heno pu chichinine te chipimi te thekthe di ante. Aphrang heno pu chini nangjilang. Lasi itum chipimi thekji. Lasi itum luhak pu itum me chipupe. Bang kitab alongsi tokdet itum aphan. Non anta tokbomlang. Mikir okora pu abang ke. Lasi Mikir okora pu chepaklangdunlo. Kaita. Dei, itum chepaklangdunbomlo. More power pupo, anke ke more power pulote jakong ong muchot pulo. Council ajakong ong muchot si nangji pupo, anke council ajakong si ha Assam government atum aphan cherai jadun, ako chetokdun thudet. Anke lasi itum ke ning karong bom abang bok titi di. Lake kilu apotlo ke ante. Lasi bom pangbop chehokdun rong ok kechuk atum ave titi di. Yo lahelo Mikir okora. Ante laso Mikir okora kachepavedet ke lake kachini nangji. Kachini lapen aning kamatha chelar nangji. Pethe dam-o-edetpo, okora puke itum emek pen theklongle ke di lake. Emek pen theklongle lake. Emek pen theklongle labang ke arlo pen hekjok nang pule kimi ta kali, labang ke ketheklongle ke kopilo, itum e-ot edur puke lahelo a-ot jo puke itum theklongle di, lake aning kamatha, ahelo aning kamatha agun, lahelo a-ot, a-ot agun jong heno dak lote lake Karbi atum akun pule la, Assamese agun pule, Assamese alam ta pudamdet lo jo. Hala le heno dak lote lake a-ot ke heno dakpo. Kaita. La apotsi ilitum e-ot chepeme nangjilang. Nelitum penap kopi apotsi keklempo, penap a-demonstration ke. Ilitum aphan ke mohet ta Bikram Hanse akehai ta pu-etlo. Sunila Ronghangpi aphan bang cholangremdet pen pithi lotlo. Seta bisar abang ke bisar pememedetlo non anta. Hala keklemvek abang ke police pen ta jokthu-etlo hala abang ke. Ilitum Kangthilangso along Phangkudong pu ama, ilitum methang lo lata kechokche, itum mobile phone pen tulidun amat, live dam bare bodi soni ve, live dam bare. Lasi non ilitum live kedam chiri nangji. Athema non neli ningjebom ahut ta, kopine ethe neli chokchedet alam ningjedet athe. Mathakrang kopine mathadet athe, ningjedet athe. Anke la jongsi live damra, ha government along lerok lote hala ke, halatum itum aphan nangkapisung ya kam lok si keklem kaita. Anke lasi ilitum aphan nang-otling le ko. Lake nangson si kaningje ke, pule ko. Lahelo, halabangso ningve, live dam varetlo, anke non, bang 47 ke non ningkan 5 dolo, non ta jail si dolang. Ha Nagaon a-jail along si dolang. Halatum aphan ke bail ta pipedet le. Lalo. Si penap abang ke, lake ha Manipur along. Alam abang ke la matha. Meitei atum ta Mongolian akhei le. Pirthe ke khei phli do pusi pulo. Mongolian akhei, Negro akhei, Caucasian akhei, lapen Aryan akhei pulo. La khei phli angbong ilitum ke Mongolian akhei saisel. North East a-tribe atum an ke Mongolian akhei saisel. Meitei atum ta Mongolian lo. Tripura asor ta Mongolian lo. Naga atum ta Mongolian lo. Khasi atum ta, Garo atum anta, Mizo atum anta Mongolian saisel. Non, hala Manusmriti along ketok do. Manusmriti along ketok ke ilitum aphan ke akur kangdei pusi pulo. La apotsi India government, India arlo ta government angbong kalidet mene. Seta India arlo ta hala Aryan pu atum abang ke ilitum aphan kaita nangkedongsikji akam si klembom, klember. Lapen ajok kopilo, Meitei atum pen Kuki atum aphan un-an pachelang selet lo keklem ke. Non arrest lo ajahak ke amen ta Das budi kelong ke. Lata Das ta kacheplangdun a-Das abang lone, ahok a-Das abang lone pu thekthe. Alam ding-o lo. Pharo krephli malom aningkan si Meitei atum aphan Hindu pinchong. Kapinchong atum abang ke Bongali, Bamun atum. Inut abang ke amen ta Goswami Santi Das. Alanglitum si la Meitei atum aphan Hindu pinchong lo. Akur ta than lak si latum aphan Singh pusi akur pilak lo. Singh pu ke lake Meitei atum ba Manipuri atum akur kali abinong ke. Halatum Laishram pu do, lapen ke Chanu pu do akur binong ke. Hala heihui anta than lak lo. Lapen ajok ahut isi Meitei atum aphan, arloso atum aphan ta chenekpiklo, pithipiklo, Meitei atum aphan. Indian Army atum si pithipiklo. Assam Rifles atum pusi kipu. Indian Army atum si pithipiklo, rape piklo, langrempiklo. Lapen ajok, Irom Sharmila Chanu. Nanglitum amen ning doji. Irom Sharmila Chanu. Alangli ningkan 11 an kechoche pen, fasting pen, alangli demonstration selam lo, protest lo. Ningkan 11. Ningkan 11 tangdet pen ke, alangli election contest dunlo. Pilo ajaplang, alangliphan vote kipi pak pharo thom. Meitei atum lo ajaplang. Anke non ke, Meitei atum pusi non amat ke pudetlo. Ahok lone pilone labang ke lang nangkok posta, photo kelang an ke Meitei saise nang naklo. Alanglitum Kuki atum aphan un-an cheneklo non abang ke. Kacheplang tu. La apotsi, hala Meitei atum ta phobatlo aphrang. Non ke hala Irom Sharmila Chanu ke Meitei atum arloso atum aphan kachenek apotsi ningkan 11 an choche si protest lo. Lapen ha aphi ke election along ta alangliphan si perendun pudetlo. Chedan pinaklo Meitei atum aphan. Ilitum lagi di ason. Un-an Semson Sing Ingti nangchedan pilo. Amahala aphi abang ke an kecho ahut si bikar, kove kecho ahut si bikar pi undet, kove de gibi, itum abang ta. Son thak election batai hini, Semson Sing Ingti keremdun. Paperemdet, paperemdet na, itum gibi. Na, kachepaklangji abang ke, ilitum Meitei abirudhe pule ningjeji kali, Kuki abirudhe pule ningje kali, Kuki aphan kasupport dunloklo pule itum kaningjeji kali. Meitei abirudhe loksi ba kasupport dunloksi kaningje puji kali. Ilitum kaprotest nangji abang ke monit atum angbong. kopi apotsi ison kachelang un-e ma lapen rape arloso atum aphan kelangrem kapithi laheihui akam monit atum angbong, la tribes atum angbong klem nangne pusi ilitum puji. Komatne men arju sita nanglitum lasi thakdun nangpo. Athema la Meitei pen Kuki atum aphan kapachelang selet ke arnisi heta Walter Fernandez ta ningjelo. Hala kopu ma jongte hala Koron Thapar bodi, Koron Thapar interview along ningjelo. Lake divide and rule aphansi lake government arlo pensi keklem pusi alanglitum ta ningjelo, jok ta ningjelo. Alam labangso alam ha European Parliament along ta alam chedamlo, laso alam chingkidamlo. Non ke UNO along ta le-etlo, along kaprek kaprek ta le-etlo. Prungthet kapirthe adak laso apot non. Anke non ilitum Karbi Anglong pen dodun klip ke chokchedetpo lake. Athema ilitum aphan nangbidudet te lapuson tho. Mi jabi bomlo ke ante. Ilitum chetinidet titi le. Arlosomar atum aphan eke chene ko ke di. Pinso atum aphan thangbe apta re iti ke di. Itum chetinidet titi ahisap chibibe itum ke. Mikir okora pu le ko helo. Chibi-et nangji apor do. Non ne neli, non ladak neli choningrilo. Lapuson a-case kedo-an nelitum APHLC atum klem unji ne klem un-e ne la lason. Seta ketok pen nangpijir thek asonte, lason son labangso arni thang aron ri pen, police tame army tame pithilotlo. Son rit detlo, pithilotlo. Pu jongsi arong tin ta nangpi asonte nelitum abuk let si siram le jakita. Nelitum haladak ta Meitei atum ta, hey, Meitei atum ta Bina Lakshmi Nepram, hala ta arloso lo, Meitei arloso lo, nelitum ha New York si kachetong, UNO office along si kachetong. Alangli laheihui, Meitei arloso atum aphan kachenek apot, Meitei atum aphan kachenek apot loksi, hadak research si akitap tokdetlo, ha UNO along si nelitum, alangli ka-release, lapen halaso ka-release neli ta do. Alanglitum ta ha Bina Lakshmi Nepram ta klempiklo. Seta non ke alanglitum methang amonit atumsi ako Kuki atum aphan klemlo. Anpen hala Naga atum aphan ta la along kapangrong ponji aphansi bor-ipiklo. Non. Ante itum aphan ako nanglogai ponlok ledetji ma konat ni. Lahelo ilitum chere nangji. Lasi la kachere thekji aphan, kachiniji, je lason akaheno keklem nangne puji aphansi penap nelitum Semson Sing Ingti Park along baji 10 pulo hadak chetongpo, police lapen DC atum ta itum aphan permission nangpi-etlo.